sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün biz sizlernen taze baqladan pek güzel bir yemek yapacamız. Bu yemekni yapmaq içün bizge kerek soğan, taze baqla ve domates. Biz başlaymız. Baştan yağnı qazanğa qoyıp, soğannı doğrap qızartamız. Soğanı qızarğan soñ, domatesni doğrap, içine qoşamız. Bir qaç daqqa qızartqan soñ, Soñra ise taze baqlanı qoyup, tuznı, qarabiberni qoşıp, qarıştıramız. Qazannıñ qapağını qapatamız ve on beş-yigirmi daqqa qadar pişiremiz. Aş tatlı olsun!